Tono bang lam chop. Gai ani koklop khai angno rungzaya to. Mono prothom sui. Chini habu bagrano jotone kiting gei chini buri ro. Na joto ke photo ro bujang jak. Angamo nasi ki tongmale kase koklop sika. Abon ang tine ro jora amari ma bai. Ang Bellaikheno khao tam jak. Ani koklop ni hong khai o Haa-ni sajwkrog. O Haa-ni sajwkrog busuk si nai thong no ro. Hano kiting gei bacha ui phaija busuk si musang no ro. Changori khawai bucha ui phaija kusa kormo khrang kufu digene kanai busuk si musang no ro. O Haa-ni sajwkrog bahai motom no no basi piro hayung gana gei pisai motom o Haa-ni sajwkrog. Haa-ni raja no kiting gei tongjak naibedi Haa-ni Bororog. Haa-ni raja no sabuset manai sabadi Haa-ni Bororog. O Haa-ni sajwkrog busuk si nai thong no ro.